Ngizolibona, ngizolibonga njalo, ngizolibonga njalo ela. Nsuku zonke ngiphakamise inhliziyo yami, ngithi ngoba haleluya, nsuku zonke ngiphakamise inhliziyo yami, ngithi ngoba nguwe njalo, haleluya, ngizolibonga imihla nsuku zonke, ngolibonga njalo ela. Haleluya. Ngicela ukukhuluma ngesihloko sokuthi hamba wenze isivumelwano noSimakade ku-2015. Hamba wenze covenant kulonyaka, bamba la singakaxabani. Kunezinto ohambe nazo isikhathi eside, ezinye wambona uNkulunkulu ekusiza kuzo. Kuke kube khona lapho uNkulunkulu akhuluma nawe umlomo nomlomo, akushiyi ukuthi wenze isivumelwane nawe. Niyangizwa? Kunezinto eziphathekayo ezenziwe uSimakade wayithinta, kodwa beningakavumelani. Okay. Ekholweni uSimakade uyamasha nawe. Hamba nami. USimakade uyakuprotect ezintweni eziningi. USimakade angakuwelisa ulwandle engavumelananga nawe. Hey Nkosi. Ngicela ungayikhohlisi ukuthi wake wakhuluma ngezilimi. Kwenzeka ukuthi ungacabanga ukuthi uvumelene noSimakade. Uyahlunga uSimakade ngaphambi kobavumelana nawe. Hallelujah. Ikhona into ayenzakho ezikudide. USimakade umusa wakho kumboza uzudideke. Uzube uMr Right. Hey. Kathi kukhona lapha eningavumelanga nanga. Ngoba sikhonza ubuka ngaphambili. Uyabona nje kuqala unyaka lo, bakhona abazalwane. Hallelujah. Kunabanye angeke avumelane nabo, kodwa azohamba nabo. Ngoba uSimakade ukwazi ngaphambili. Kunezinto angeke ayibhale kuwe kanti usakwazi ukuthi usanteke nteke. Utshela uDavidi uthi kunezinto ezinhle nezinkulu, futhi khona into ezokwenzeka ngomfana wakho usonise khona. Hallelujah. uSolomoni akuseyena wakho Davidi, sekungowami, kodwa ikhona into engeke ngiyenze ngaye ngoba usathambile, usadinga uqina. Kunezinto uSimakade angeke azenze nawe usathambile. Ungaba mdala ngokweminyaka, kodwa ube no 2 years kuSimakade. Shout hallelujah. Hallelujah. Ngithe isihloko sami namhlanje esithi vumelana nezulu. Iya kuJoshua chapter 1. uJoshua ngenise le ndaba ibuhlungu, ibuhlungu nyana. Joshua number 1. Joshua 1 verse 1, funda isihloko. uJehova uyala uJoshua. Yeah. Ukuwela iJordan. Uyalaba. Siwelile ku2014. Kodwa manje kusekhona indawo kufanele siwelele kuyo. IJordan aliwela noma kanjani. IJordan alinandaba ukuthi ubani uthini. Ufanele kube khona umyalo osuka kuSimakade kuze livuleke. Jesus. Funda. Kwathi emva kokufa kaMose. Ya. Inceku kaJehova. UJehova wakhuluma kuJoshua. UJehova wenze njani? Funda. Indodana kaNuni. Isikhonzi sikaMose. Uyeza ukuthi njengoba khulunywa naye kuseyisikhonzi sikaMose. Amen. Akuyisi isikhonzi sikaJehova. Ya, ngizokhuluma la. Ngicela ungasheshi. Kunabantu othi mawusimakade ekhuluma naye abuka amadoda ohambe phambi kwawo. Hey. Athi angazi noma uzowafuza yini. Hey. Bamba lapha mhlawumbe ukezwa. Kunabantu abasabuka umavundla ukuthi uwanini. Emadoda. Kunabantu uSimakade angakababheka hlathi cha basanamathele ebhantshini likamavundla. Yabona. Abakaqali ukuza kimi. Hey. Ukuthi umehlelwa izinto uthi uphi umfundisi? Hey. Kanti bengikhuluma na ukuthi dlula kumfundisi. Sekuyisikhathi manje ukuthi uphi uSimakade? Jesus. Shout hallelujah. Hey Nkosi. Uma uhleli la uhlohlwa izinto okufanele zibile la kuze zikuvuse noma umavundle ngeke. Hallelujah. Ngoba ngeke ungene noma uvundle etekisini. Hey. Ngeke ungene noma uvundle eoffice. In the name of Jesus. Kodwa uzongena nezinto ohlohlwa umavundle. Hayi. Azilotshwe ibilinini zami Nkosi. Kunezinto okufanele izulu livumelane ngawe. Hallelujah. Kuthi makushunyayela uzidle. Yeah. Ibe selithi izulu sekuno 50%. Sengaqale ngiletha umunwe. Ngizokhulisa lo mama. Kuzangethembe. Jesus. Awuthi amen esontweni. Hallelujah. Jesus. Woo. Uthi ngikhuluma nawe. Uyisikhonzi sikaMose. Angiphinde ngikhuluma nobaba. Khuluma nawe Joshua. Uyisikhonzi sikababa. SikaMose. Ukafika uSimakade la. Athi laba bantu bayizikhonzi kaMafundla. Wemafundla uphinde ufake la. Uma ngifika kuba bakangizwa. Hey. Wena bayakuzwa wena. Ango. Phinde uthele. Phinde uthele. Hallelujah. Hey, kunjalo. Ngathi awukezwa la. Jesus. Esikabani lesi sikhonzi. SikaMose. Asambe nawe njengoba unje usazophuma kubangani bakho. Namhla uzophuma lapho ukhonza uSimakade. Ngegama likaJesu. Uyophuma lapho izulu likwethembile. Kufanele kuphele lo nyaka izulu likubambe ngesandla. Uyekele ukubanjwa ngabantu. Hayi. Uyahlupha umuntu obanjwa ngabantu noma esemdala. Ngoba mhlawumbe eguga bephelelwa ngamandla na uphelelwa ngabantu. Kodwa uma ungabanjwa uSimakade uthi niyoza niguge. Hallelujah. USimakade uyakuthwala. Uthi noze nibe mpunga. Nginithwele egameni likaJesu. Kufanele uphume ezandleni zabantu. Ufike lapha khona othwala khona izulu. Ukulethemba elingekho, kungekho bandla uthemba izulu, kungekho ngane uthemba izulu, kungekho mali uthemba izulu. Uphelelwe yikho konke kodwa uthi ngiyamethemba. Akumina engihambayo kodwa ikhona indoda engithwele. Hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Udinga uthwala uSimakade uzuzizwe ucomfortable Hey. ukuthi ungithwele Jesus. noma ngiyathakathwa kodwa ikhona indoda engithwele. In the name of Jesus. USimakade igama layo akakuthwala ungamethembi. Yes. Akakuthwala ungakamtrust. Kufanele uyeke konke Hayi. uthembe yena. Yes. Futhi ukujwayela ukuqeda konke. Usale naye kuze ufunde ukumazi ukuthi abathwalwa uye abomi noma ngafika isomiso uthi lalela Satan ikhona indoda engithwele. Name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Funda la. Kwathi emva kokufa kaMose inceku kaJehova. Kufa ba? UMose. Inceku kaba? Inceku kaJehova. Kwasala isikhonzi. UJehova wakhuluma kuJoshua. Yebo. Indodana kaNuni isikhonzi sikaMose. Yebo. Wathi uMose inceku yami ufile. Yes. Ngaloko suka uwelele iJordan. Wena nalaba bantu bonke. Uhamba nobani? Nalaba bantu. Kunabantu ahamba Aningizwe. Kunani? Nabantu. Lapho esihamba khona sihamba nani emhla? Ngicela ungamshiyi umuntu. Okay. Angeke ufike kuSimakade, uSimakade ukuqala ngabantu ohamba. Uhamba nabo. Hey. Ay ay. Funda iBhayibheli sami. Wena. Ya. Nalaba bantu bonke. Yebo. Niyezweni. Yebo. Engibanika lona abantwana bakwaIsrael. Nkosi yami. Zonke indawo ayakunyathela kuzo amathe onyawo lwenu ngininikile zona. Uyasizwa isethembiso sesikhonzi. Wena singakwenza ube namahlombe. Hawu uSimakade seshilo. Zonke indawo. Wathi zonke ini? Indawo. Esinyathela khona usinikile so. Hey. Usayaphi pho emthandazweni? Angithi le ndaba iqhamuka kuSimakade. Uthi lapho uthinta khona vele sengokwakho. Jesus. Kodwa ulahlekwe into yodwa ukuthi akakavumelani nawe. Ukhulume yonke into ithi uthi ayikho into ezokuhlula. Kodwa ungakhohlwa ayikho into esayinwe phansi. Kusaxoxwa isivumelwano. Usazoba nengxaki basazokushintshela labantu. Bona labo hamba bakuthuka ulahle phansi ibhebhe zamanje. Ngoba isivumelwano asikho. Laba abantu ohamba uhamba nabo basazodaka uthethe. Hey. Bona labo ohamba uhamba nabo basazokuhleba uye kukhona. Ay. Eh bakhombe ngomuntu. Sengathi awukezwa wena sazohamba nawe. Funda sambe. Zonke indawo ayakunyathela kuzo amathe onyawo lwenu ngininikile zona. Yebo. Njengalokho ngakhuluma kuMose. Yebo. Kusukela ehlane lakuleli Lebanon kuze kufike emfuleni omkhulu umfula iEufrate. Nkosi yami. Lonke izwe lamaHeti nakuze kube selwandle olukhulu ngasentshonalanga. Kuyakuba ngumkhawulo wenu. Akuyikubakho umuntu ongema phambi kwakho zonke izinsuku zokuhamba kwakho. Ayikho into ezoba njani? Oyo eyoma. Lena yalimaza labefundisi abaneziphiwo. Athi ngathi thi kuvuleka amehlo abantu. Bese ecabanga ngathi kwenzekile. Kade akukho covenant naye. Yikho uzohlala ufunda kwamaphepha njalo bathi umfundisi othile kwenzeka ukuthi kusebenza igift yokuthi wathi uSimakade ayikho into ezoma kulo. Hayi ukuthi ngeze isivumelwane naye. Ningalithuki ivangeli. Nithi umfundisi umbishop othile wenza ukuthi igift ebekwe kuye. Uma uSimakade ebeka igift leyo nto isebenza njengokusho kaJehova. Umenza amanyala uSimakade uyayiqhelisa. Uwenzile angenzanga sivumelwane nalo. Awukakangizwa. Hey. Ngithi ngifuna ukukucacisela uzophuma uzwile la. Ibe sohamba uthwala yonke indaba uthi awubheke ungabe fundisi kunje. Umfundisi one gift plus ne meeting yokuthi uma mhla ngenza isivumelwano izinto ezinje zizokwenzeka. Seyiqalile ziyenzeka. Ungathi ke mayingene emanyaleni bese uthi ivangeli linje. Hayi. Funda. Funda. Akuyukubakho umuntu ongema phambi kwakho zonke izinsuku zokuhamba kwakho. Funda. Njengalokho nganginaye uMose. Ngizoba nobani? Kanjalo ngiyakuba nawe. Ukabe nawe engavumelananga nawe. Nisekhona. Yikho mangifika la ngithi angihambe kancane. Ngithi ngizohamba noJesu imihla yonke ngizohamba noJesu ngizohamba noJesu ngizohamba noJesu ngizohamba noJesu. Haleluya. Amen. Yaxoxwa ke le ndaba lisekhona. Yaxoxwa le kaJoshua. Yakhulunywe kaJoshua. Kwahanjwa kwaze kwafika lapha khona okuthathwa amadoda azophakamisa umphongolo. Kwathiwa wamatisa izithende zawo. Bakhona abazalwane. Ngenxa yesikhathi sami funda uverse 15. 15 khona lapho. uJehova azaphumza abafowenu njengani. Oh, kathi lokhu kwenzelani uSimakade? Njengobani? Funda. Nabo badlizwe uJehova uNkulunkulu wenu abanika lona. Oh. Andubani buyele ezweni lefa lena anika lona. Yebo. uMose inceku kaJehova ngaphesheya kweJordani ngasempumalanga nilidle. Bamphendula uJoshua bathi konke siyala ngakho siyakwenza. Noma phi lapho sithuma khona siyakuya khona. Njengaloko samlalela kho konke kanjalo siyakulalela wena. Kepha kuphela uJehova uNkulunkulu wakho makabe kuwe. Ah! Njengaloko. Hey, uyabeza ukuthi bahlakaniphile. Bathi bamba le ndaba. Engaphunyuki uNkulunkulu kababa. KaMose kuwe. Wenza imistake. Joshua. Sakufica ungena uNkulunkulu. Uzosithola kahle. Mhlawumbe ngicabanga usizwa ngendaba. Uyayizwa lenkinga? Hey. Sizokwenza konke. Kodwa uqaphele. Yeah. Ukuthi uNkulunkulu wakhe ehlale kuphi? Akuwe. Uyabona ukuthi awukezwa. Ekuseni emini ntambama uma sivula amehlo simfice kuphi? Akabe kuwe. Hey madoda. Isonto eledlule yileli sifice sivula amehlo thola uNkulunkulu wakho kuphi? Akabe kuwe. Wayesiyabona uSimakade ukuthi hayi sengathi le ndoda khona lapha iyakhona. Iya ku chapter 3 siphuthume. Kuyo Joshua. Lisekhona elibandla engikhuluma? Hallelujah. Phela wena ngathi khona ongakakuzwa. Jesus. Uyasizwa lesivumelwano asibhalwanga. Hamba nami asinjani? Asenziwe isivumelwano esingenziwanga njani? Kulonyaka sisazobhala icovenant nawe. Ayi sizophuma lapha sibhalene manje. Hallelujah. Akekho chapter 3. Ukuwela iJordan. Oh. uJoshua wavuka ekuseni kakhulu. Wavuka nini? Ekuseni kakhulu. Funda. Basuka eShitimi bafika eJordan yena nabo bonke abantwana bakwaIsrayeli. Yebo. Balala khona ebusuku bengakaweli. Yebo. Kwathi emva kwey'nsuku ey'ntathu iy'nduna zadabula phakathi kwegama zayala abantu zathi nxa nibona umphongolo wesivumelwano sikaJehova uNkulunkulu wenu nabapristi bamaLevi bewuthwala niyakusuka endaweni yenu niwulandele. Nokho kuyakuba khona ibanga phakathi kwenu nawo. Yebo. Lingangezingalo ezizinkulungwane ezimbili ngokulinganisa ningasondeli kuwo. Ningenzi njani? Uma niwela qaphelani ningasondeli emphongolweni, ngoba kwalomholi wenu khona into engakalungiswa kuye. Ngicela ukuyichaza le noma isikhathi singekho. Uyabona leli banga abanikwe lona lisuka kulomholi, naye akakasayiniswa izinto. Yena uJehova unaye kodwa akakabi njani. Kunezinto ezinzima ongeke uyiphathe kulonyaka uma ungenayo into elotshwe kuwe. Ngizweni kahle. Uyafuna ukunqoba lo nyaka? Vumela ukulotshwa ngomunwe wakhe. Suka kubantu. Funda uverse 6. Gijima. No 7. UJoshua wakhuluma kubapristi wathi, Ya. Phakamisani umphongolo wesivumelwano niwele phambi kwabantu. Yebo. Baphakamisa-ke umphongolo wesivumelwano bahamba phambi kwabantu. Yebo. UJehova wathi kuJoshua, Wayesethini? Namuhla, Nini? namuhla, Sengizoqala kuwe. Nini? Namuhla Ngizokwenzani? Ngiza kuqala ukukukhulisa. Kathi kade yenze yonke lento engakayenzi njani? Akamkhulisi. Nkosi yami. Kuze laba bantu bekuhloniphe. Ngizoqala nini? Namuhla. Laba bantu ohamba namadimoni. Kunamadimoni angenandaba nempilo kaba. Uma sengiqala ukukukhulisa kunezinto ezizoshayisa luthi. Jesus. Ngoba ukukhuluma noSimakade uqeda izinto noSimakade engakakukhulisi engakulobanga. Kunezinto ezizokugibela ukholwa, zizokuhlula ukholwa, Kunjalo. zikuginqe phansi ukholwa. Kunjalo. Namhla sizothi 2015 sikhulisa uphinde ulobe. Hallelujah Nkosi. Shout hallelujah. Ngegama lika Jesu. Uthini uSimakade phuthuma? UJehova wathi kuJoshua, Yeah. Namhla ngizaqala ukukukhulisa emehlweni abo bonke abakwaIsrayeli. Yebo. Ukuba bazi ukuthi njengalokho nganginoMose. Yeah. Kanjalo ngiyakuba nawe. Wobayala abapristi abathwala umphongolo wesivumelwane uthi nxa senifikile onqenqemeni lwamanzi aseJordan niyakuma ngaseJordan. Yeah. Joshua wathi kubantwana bakwaIsrayeli, sondelani lapha nizwa amazwi kaJehova. Yeah. uNkulunkulu wenu. Sondelani kuphi? La. Uyaqala namhlanje uJoshua ukukhuluma le ndaba. Ibekhuluma kodwa engakaze besondeze kuphi? Kuye. Ngoba ikhona into engaphumi kahle ungakalotshwa. Jesus. Ungawubanga umsindo. Kodwa kufanele ube nesivumelwano. Nesivumelwano naye. Uzulethe nabanobuthakathi. Hallelujah. Uthi sondelani kuphi? La. Nizwa amazwi kaSimakade. Yes. Hallelujah. Bazomuzwa manje. Funda uverse 14 bazomuzwa. Kwathi lapha abantu besuka ematendeni abo Hey. ukuba bawele iJordan. Yebo. Abapristi abathwala umphongolo wesivumelwano bephambi kwabantu. Yebo. Nalapho abathwala umphongolo sebefikile eJordan. Yebo. Izinyawo zabapristi. Ini? Hey. Funda ini? Izinyawo zabapristi abathwala umphongolo zicwilile onqenqemeni lwamanzi aseJordan. Lalela usenecommand. Ligcwele phezulu. Usenani manje uJoshua? Ubatshelile ukuthi lalela ningafaka amadolo. Cwilisani inyawo. Icwile. Amanzi azoyibalekela. Kunento engenzeki uSimakade engakenzi wena. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Awufunde sambi. Izinyawo zabapristi abathwala umphongolo zicwilile onqenqemeni lwamanzi Yebo. aseJordan Yebo. eligcwele Hey. phezu kwalo lonke ugu lwalo izinsuku zonke zokuvuna. Ayasema amanzi avela ngenhla. Kwema ini? Lawa vele enhla. Lawa nqamulayo. Athi khona indoda eyaliwe. Ikhona indoda ene authority. Cabanga umfula uyangenisa. IJordan akusiwo lomhosha. Kukhona iauthorization esuka phezulu. Yebo. Okufanele ifike kuwe namhla. Jesus. Yalonyaka. Kunini iJordan likukhukhula? Unamaskanje iJordan. Hey. Kodwa ku2015. Hallelujah. Umuvumo ukhuliswa uye. Jesus. Uzokhuluma ngezwi. Uyazi uma ukhulume ngezwi kunengxaki la. Uyokutshela ingane yakho eyisidakwa. Uthi akakame eminyango ukhulume ngezwi. USimakade alandele wena. Jesus. Ngophela uSimakade ulalela bani? Lalela uSimakade akakhulumanga nabapristi. Ukhulume noJoshua omnikeze igunya. Yebo. Wathi khuluma benza ukuthi. Yes. Kunezinto esizokulalela. Kulonyaka nginandaba ukuthi zisindisiwe noma isindiswanga. Usimakathi uzokwenza into ngoba kulalele wena. Ayi. Woo. Zizoma lezi zinto. Bakhona abazalwane. Besamile. Benyathele. Hey. Amanzi athi Ukhona umuntu onepower la. Jesus. Agcina amanzi ahluleka manje ukungena emfuleni. Akhuphuka shona emva. Ake siweze ukuthi ayaphi. Ayasema amanzi avela ngenhla. Ho ho. Afukuka abanqwabanye kude kakhulu. Aya kuphi? Ngaseyadu. Lamanzi aya kuphi? Alodwa. Hey madoda. Kuba sekukhona ufike. Kunezinto ezizolwa zodwa. Ashintsha amanzi abazintaba. Afukuka ayaphezulu. Kade ejwayele ukuza kwakho. Kodwa 2015 kunenhlupheko ezofukuka ngaphesheya. Duduleke. Eyaduduleka amanzi. Lawa ngale asazi indaba yayizolo. Uyabona? Lawa ngaphambili athi eh sekukhona into ekhulunyiwe la. Asibuyelene emva madoda. Hey. Hey kulwa amanzi namanzi. Lawa yeza la manje yaphusha. Hey. Athi anazi yini ukuthi uSimakade uauthorize uJoshua. Hey. Nikhona abazalwane. Hallelujah. Asibalekeni. Sibalekele uJoshua. Usimakade usemethembile. Khulisile. Hey umkhulisile. Lalela kulonyaka. Ay. Awukuvumela uSimakade akukhulise. Oh Jesu. Jesus. Awubambe kunemfihlo lapha ekukhulisweni. Ay. Kunenhlupheko yalapha kini. Seyazi yaba nemgede. Hawu. Iyayifihla. Kodwa kulonyaka uzokhuluma kanye inqwabelane. My Jesus. Inqwabelane. Ngisho inhlupheko yenze njani? Ifukuke. Izobonwa ngabantu bekude. Bathi kwenzekeni kwaMkhize? Nazi ingane zakhona ngathi ziyaphumelela. Cha kunenhlupheko ekukhona oyedwa nje umama othola iauthority yokuthi izinto zala ekhaya manje sekuzosho mina nezeminyaka ngezwi likababa. Khuluma ngezwi likababa. Khuluma ngezwi likababa. Khuluma ngezwi likababa. Ngitshela iJordan ngezwi likababa. Aliweli namhla iJordan kuwela mina. Hallelujah. Ngifuna izwi lakho lisebenze. Kanti lizosebenza. Lapha kusasebenza izwi lompristi. Kusebenza likaJoshua. Kuwela abantu ngenxa kaJoshua. Kuyowela ingane zakho ngenxa yakho. Kuyowela ihlobo sakho ngenxa yakho. Wena ozoba nezwi la. Uzokhuluma ngezwi. Livalile noma livalanga. IJordani lizolalela. Hey nina indlebe liyezwa. Hey Sizokhuluma ngezwi. Jesus. Ayi, Umizwi selishilo. Ngoba kufanele lisuke from heaven. Hallelujah. Ngilizwe kimi Jesus. ukuthi mangiauthorize kuyenzeka. Uyabona ukukhulume kuwe. Uzwa amahlabe kuphethe. Lika Jesu. Uthi ngezwi lami sengihamba ngiye emsebenzini. Ngegama lika Ngiyakuzwa wena hlaba. Kodwa ngikhuluma ngezwi manje. Ngena eTaxi. Ngezwi ngegama lika Jesu. Shout hallelujah. Jesus. Shout hallelujah. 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 Zaphusheka izinto ngezwi. Ngegama lika Zastop izinto ngezwi. Ziyaqala namhlanje. Name of Jesus. Uma wena ubuyela kuSimakade zizoma izinto ezilikhulu. iJordan akusiyinto elula kodwa ilalela izwi lomuntu. Hallelujah. Kunezinto ezilikhuni kwakho zizolalela wena. Wabiza umfundisi wakho wafika wakhuluma ngezwi lakhe. Kanti lento ibingadingi imfundisi, ibidinga wena uauthorize wayizulu ngoba izinto ihlupha wena. IJordan livalele wena, alivalelanga ibandla. iJordan livalele izingane zakho. Alivalelanga wonke umuntu. Awuthi amen. Nkosi. Hey, ngezwi. Ngezwi. Hallelujah. Ngezwi. Alonke amanzi. Athi azama ukufuqa. Lawa salalele. Anamandla kunalanga. Okay. Angikuxoxele short. Le nhlupheko engakakwazi ukuthi unani. Iseza njengayizolo. Ikhona into ejwayele kwakho. Isifika nje noma kanjani. Izomangala ithola izinto ezisendlini sezimi ngaphandle. Kwenze njani madoda kade akusetshenziswa namhla? Bathi lo baba ukhulume ngezwi. Lo mama ukhulume ngezwi. Lo gogo ukhulume ngezwi. Iyabuza lento kade uhlale ekhuluma. Ah, bathi no, leli zwi lishintshile. Seline anointing. Ukhulile manje. Ukhulile. Akasakhuluma ukukhala. Usekhuluma ukunqoba. Zikhona izikhathi zokukhala. Siyabonga wawukhaliswa into engekho. Kodwa kulonyaka usukhuluma ukunqoba ngawo lo mlomo nangazo lezi nyembezi kade ukhuluma ukufeyila washintsha wona lo mlomo ngoba izulu lifaka into kuwo lo mlomo ngegama likaJesu uyokhuluma ngalo size wesiketi ekade usigqoka njalo ukuthi busigqoka nje singenayo i-anointing. Kune-anointing enamandla. Glory to Jesus. Ngiyayizwa, ngiyayizwa, iyahamba hamba, isitha sisengxakini ngezwi. Inkosi yami. Hallelujah. Ngezwi. Hallelujah. Ngezwi. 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 Khuluma ngezwi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Awuqedanga la. Athi nganqobelana lamanzi kwenze njani? Awuqedanga manje. Afukuka abanqwabanye kude. Afukuka abayini? Kakhulu. Lento izoba kude noba. Kude kakhulu. Wena uzowela abantu bemangele. Hayi mani uzowela abantu bemangele. Kuthi angeke ngitshele umuntu omsha la. Ngithi okholwayo izinto ezikuvimbe 3 years back zisazoba inqwaba. Ngiyamangala ngidabukela lo owafica amanzi eyinqwaba. Bamangala abantu amanzi kwenze njani? Aphuma amanzi angena ehlathini. Funda kahle la. Afukuka abanqwabanye kude kakhulu ngase Adam umuzi oseceleni kweSarethani. Lawo ewuka eya ngaselwandle. Ayaphi manje? Araba. Ayaphi amanzi kade evimbile? Aya ngaselwandle. Tshela lezi zinto ezikuhluphayo ukuthi ivuliwe indlela olwandle. Hey. Emgodini ongenamkhawulo. Emgodini kwalasha. Jesus. Tshela lokukufa. Jesus. Ukuthi indlela ivuliwe. Jesus. Olwandle phakathi. Jesus. Phonsa lento. Jesus. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Phonsa lento. Iphonsa olwandle. Jesus. Hey, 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 hey. Hey, Nkosi yami. Jesus. Hey. Kwaba amanzi ahamba funa ulwandle. Lwandle silekelele. Ukuphi? Nangu umuntu ekhuluma ngezwi. Kunenkathazo eyothi lwandle silekelele. Nisekhona endlini. Hallelujah. Nikhona endlini kaJehova. Hallelujah. Nikhona esontweni. Hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Nkosi uJesu. Lamanzi asengxakini. Hallelujah. Abakuphehlela amanzi amnyama. It's too late. Wakhomba olwandle. Wena ofaka iCV. Jesus. Kube sengathi impendulo ayikho. It's too late. Thatha lento uyikhomba olwandle. Wena ofuna isikole ungasitholi. It's too late. Thatha lento uyikhomba olwandle. Wena ofuna ilayisense ungayitholi. It's too late. Khuluma ngezwi. Uyikhomba olwandle. Ulwandle luvulekile. Hey. Loyigwinya yonke ngegama likaJesu. Hey! Hey! Kunini ukhathazeka? Ukhathazwa yinto okufanele hambe yolwandle, uyahlupheka, ugula ungapholi, ulwandle lukhamisile, lulindele izwi lakho ozokhuluma ngalo yonke into. Back to ulwandle. Ah! In Jesus name. Shu. Ngegama likaJesu. Amanzi afuna indlela yolwandle. Uthi uSimakade sengiyoloba izinto ezintsha kuze noma ethanda engathandi angaphinda kuhluphe. Kunezinto ezintsha okufanele ilotshwe kuwe kulonyaka ngegama likaJesu. Ungaphumi kulonyaka usenje, ingapheli lenyanga uselento yiyo. Vumela isivumelwano uSimakade asilobe enyameni, ngoba lesimkhonzayo akalobe ephepheni, uloba kwezikamoya, alobe phakathi enyameni, entweni edelelekile. Bathi abantu kuyokwenzeka kanjani? Uthi ngalotshwa izulu langinikeza i-authority lokhuluma ngezwi, kwenzeka okungenzeki kubantu, kuzokwenzeka izinto wena kulonyaka usawufenta umakhelwane, uanti wakho lo ekuthakatha, mtshela athathe imali yegranti ayothengela abangani bakhe, ngoba lento ayenze kuwe uyikhomba olwandle. In the name of Jesus. Yenzeka. Sengathi angeza lapha kimi. Yenzeka. Ngifuna uthathe yonke lento yakho ekuhlulile ukuthatha izwi ngoba linje. Ngegama likaJesu. Silekelele Nkosi. Ngegama likaJesu. Hayi silekelele Moya Ingcwele. Hayi silekelele. Likhona ibandla la. Kukhona abakholwayo. Kathi ufuze bani wena? Angithi ufuze uSimakade owathi akube khona izihlahla zaba khona, wathi akube khona utshani, wathi zaba khona. Namhla sizokhanda uhlobo oluyofuza uSimakade oyokhuluma ngezwi usembhedeni, kundaleka izinto, ngeke uzile ukudla. Khuluma izwi, khuluma izwi, khuluma izwi. Uzilelani ukudla kade awukholwa? Hayi. Hallelujah. Ayi man. Hallelujah. Hey hey hey. Hey. Hallelujah. Hey. Uma ungayikholwa lento engiyishoyo, tshela lento esenyameni yakho namhla. Yebo inamaphilisi. Idanjiswa ngamaphilisi. Namhla izosishulwa uwe. Ngifuna uqale ngawe. Ukhuluma ipheni ngegama likaJesu. Ukhuluma izwi. Ibathe iyashaya, ukhuluma izwi, ibathe iyashaya, ukhuluma izwi, ibathe kuwisa phansi, ukhuluma izwi. Glory, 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 glory. Hayi man, You are worthy, Lord. Lapha kuwe, qala ngale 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 kuwe. Ukhuluma izwi ngegama likaJesu, ukhuluma ngokholo ngegama likaJesu, usiphule ngokholo ngegama likaJesu, unqobe ngokholo ngegama likaJesu, uphonse ngokholo ngegama likaJesu. Jesus. Hallelujah. Luphi lolu hlobo oluzokhuluma ngezwi? Hey hey. Yi. Hey. Shu. Thank you, Jesus. My my. Hallelujah. Yo yo. Shu. Lalela ngikusize. Ngoba lesivumelwano sithatha kude. Awumuzi uSimakade eyala wena nami ngoJeremiya. Ngithi awumuzi uSimakade eyala wena nami ngoJeremiya. Ngishode ngabantu abawukhulumile. Lethi thawula wena. Yo yo yo. Jesus. Hey. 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 Funda lapha ku chapter 30 Jeremiah. Ngifuna ungenise lento yezwi. Funda u chapter 30. Jeremiah 30. Ufunda u21. Ngiya ku 31. Khuluma ngezwi man. Khuluma ngezwi. 30 21 verse. Isikhulu sakhe siyakuba ngesiphuma kuye. Nombusi wakhe uyakuvela phakathi kwakhe. Funda. Ngiyakumsondeza sondele kimi. Yebo. Ngokuba ngubani oke waba nesibindi sokusondela kimi na? Kusho uJehova. Kusho ba. Kukhona azobenze njani? Kukhona azobenze njani? Ngiyakumsondeza sondele kimi. Funda. Ngokuba ngubani oke waba nesibindi sokusondela kimi na? Hawu kahleni Kusho uJehova. Kusho ba. Ha, ukhona ongasondela. Uyabona ngikhuluma naleli bandla likude. Ngifuna abantu azothi uJehova come. Wenze njani? Wena usondele esontweni. Awuzwanga uma usibakathe ethi come. Uzokhuluma ngezwi lapha. Hey. Hallelujah. Ungathi abezwanga la. Bafundela u19. Usimakade ufuna uhlobo namhlanje. Kuyaku uthi come. Kuyakuphuma kubo udumiso. Ah. Nezwi labathokozayo. Uyaphuma ni lapha endlini. Udumiso. Kuyaphumani lapha? Kuphuma udumiso. Nezwi labanjani? Nezwi labathokozayo. Uyophuma unjani namhlanje? Kunini wagcina ukudumisa? Uyadumisa iJordan lila. Uyadumisa inkathazi la. Sesifikile isikhathi lapho uzodumisa ngamandla. Uthi Nkosi ngiyabonga. Ha! IJordan lasithela. Ngegama likaJesu. Akekho ongena Jordan lakhe la. Akekho ongavinjelanga iJordan la. Udumisa usengcindezini. Noma uthandaza uthi uthandaza iJordan livalile. Kodwa today. Ah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Awufunde kahle. Kuyosizakala oyedwa la. Kuyakuphuma kuba udumiso nezwi labathokozayo. Yebo. Ngiyakubenza babe baningi bangabi ngabayingcosana. Yebo. Ngibadumise bangeyiswa. Hayi mani. Abantwana bakhe. Eh. Lento ekade ikudelela. Senza ivice. Hey. Hallelujah, hallelujah. Yo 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 yo. Waze wacishe wafa. Udelelwa izifo. Netikolosha bogogo bakho. Udelelwa yikho yonke into. Kade kushintshile 2015. Uthi uzokushintsha. Usimakade ube indumiso kuye. Izinto ekade zikudelela zifike zime kanje zithi uye lo. Salute, zikusalute. Eish. Woo! Hayi. Lapho kumele uyikhalela wena. Oh my Jesus. Ngakunika lo mzuzu. Ubheka izinto ezikudelelile. Unenyembezi nje kunezinto ezikudelelile. Unakho konke lokho obhekene nakho. Kunezinto ezikudelelile. Kodwa engakashayi u1 usimakade osezulwini uthi uzoshintsha lesi simo. Izinto ezikudelele kangaka zishintshe zibe ngapha zithi uye lo owadelelwa iminyaka engaka. Usimakade akanandaba no-100 years, akanandaba no-50 years, ushintsha isimo namhlanje. Shout hallelujah. Hallelujah. Siyabonga Nkosi. Siyabonga Jesu wethu. Yo, yo, yo. Siyabonga. Baba siyabonga. Uyakholwa? Ngcwele siyabonga. Uyakholwa? Ngicela ushintshe lesimo. Ziningi izinto ezikudelelile. Ugcwele amaphilisi ekhaya. Udelelwe ukufa. Nisangizwa kugcwele idakwe ekhaya. Sidelelwa uSathane. Athatha ingane yakho umzalwane. Ayigxisha ugolokho. Ukhombisa ukwedelela. Akayazi idignity yakho yokuthi uhlangene noSimakade. Hayi. Shu. Igama likaJesu. Sizoshintsha ubhiya emakhaya sukhombe kuSathane. Na uzowuthatha awuyisolwandle. Sizoshintsha ihunga ngegama likaJesu. Sikhomba kuSathane. Angikwazi ukuzala ingane ngizale ngikhulise iyobhema inyawupe ibhenyiswa uSathane. Angifundisanga nyawupe, awufundisanga bhiya. USathane odelelile wafika kwakho wathi akunaNkulunkulu la, kugcwele isonto, angenze noma yini. Sifikile isikhathi 2015 2015 2015 2015 2015 2015 2015 2015 2015 2015. Shout hallelujah! Shout hallelujah! Shout hallelujah! Shout hallelujah! Isikhathi sifikile. Yo. Hallelujah. Abanye bayashintshwa kumanje. Oh yes. Abanye bayashintshwa. Abanye bayashintshwa. Oh hallelujah. Abanye bayashintshwa. Abanye bayashintshwa. Abanye bayashintshwa. Awuzukuphuma uyilento yiyo. Awuzukuphuma uyilento yiyo. Awuzukuphuma uyilento yiyo. Awuzukuphuma uyilento yiyo. Hallelujah Jesus. Ah Nkosi. Uyophuma ugcwele indumiso. Ushaya kancane. Uthi lesi sizathu ngihlabelela. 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 Yeah. Jesus. Ngoba uJesu. Ngoba uJesu. Ngoba uJesu. Ngoba uJesu. Ilesi sizathu sansuku sonke. Ilesi sizathu. Lesi sizathu. Ngihlabelela. Ngihlabelela. Ngoba uJesu. Ngoba uJesu. Wangipha. Jesus. Uzohlonishwa uanti wakho. Kuningi nekubukela phansi. Kunezinto ekade zikubukela phansi. Abanye baze babuze bathi khona kholwa lokhu. Jesus. Uzoshintsha isimo. Washintsha namhlanje. Hey bangeyiswa. Angosi. Yo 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 yo. Yo yo yo. Hey hey. Hey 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 hey. Cela umazi omkhonzayo. Ay ay ay. Jesus. Ho. Awuqedanga. Ngeke ngihambe ngakaqedi lento. Ngibadumise bangeyiswa. Abantwana bakhe Ay, bayakuba njengaqala. ungajahi. Ini? Nkosi yami. Sikomunye ingane zikaba. Zakhe. Iyoba njengamhla uyizala. Elalelayo. Hayi mani, ngathi anizwa la. Niyamkholwa lo oshintsha ingane yakho njengoba isesiswini? Niyamkholwa na? Hayi. Hayi, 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 hayi. Ngathi animkholwa. Ngithe applya kuwe, anginandaba noma isinjani, ishintshwa uye, yalethwa uye emhlabeni, uyayishintshe namhla. Ngithe uzokwenza into entsha. Bangaki moya oyingcwele ozoshintsha isimo? Kunabanye umoya oyingcwele la ozokwenzela wena ngoba akawukholwa. Oh, Nkosi Jesu. Hey, hey, hey. Hey. Hey, hey. In the name of Jesus. Ngisho abantwana bakhe, ngifuna uyisho ngomlomo, anginandaba ukuthi iphi ingane yakho, ishintshwa uSimakade. Wayizala ingadakwa, hayi, wayizala ingaphemi iwonga. Hallelujah. Iyashintsha namhlanje, iyashintsha. Oba njengaqala. Iyashintsha. Hey Nkosi. 2015 isihogo siyalahlekela, ngisho isihogo faka usale ku empty. Oh, hallelujah. 2015 Jesus. Sifaka iphini, sodelete amagama ey'ngane zethu Hey, kwikhompyutha kaSathane. Ngegama. Ngifuna lolu hlobo Jesus. esizofaka iphini, sidelete yonke into evalelwe lapha. Oh. Ngegama lika Yo yo. Jesus. Ngixakwe laba, ngiyabezwa abanye abakholwa. USimakade akusingane. Akuzukusiza ngiqhubekela. Umusho umdala. Ngifuna namhla usethe kahle. Umusho umdala. Ngifuna namhlanje usethe kahle. Ikhonto engifuna ukukusayinisa yona. Uye kuSimakade uthi khona into entsha eshintshayo. Ungangitshela ukuthi yini ekuhluphayo, ungangitshela ukuthi yini lekukhathazayo, ukhona ukwazi useyihlu. Ngegama lika Jesu. Bakhona bakholwayo la. Jesus. Hey Nkosi. Waze wenza into ehlukile uJehova. Ah mongcwele. Wayehlisele David. Ah baba. Uyabona lento eyehlala Hallelujah. yotholwa na udakwe utshwala, ngisho daki uzohlangana nalento esiyehla. Ah David oh. Hey, iyehla, hey, iyehla, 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 iyehla ngegama likaJesu, iyehla. In the name of Jesus. Hallelujah. Iyehla. In the name of Jesus. Iyehla. Siyemukela Nkosi. Siyabonga, uhlulekile, wazama nama-social worker ehluleka, wazama namajele ahluleka, kodwa ukhona ongahluleki okwazi useyihlu uzokwenza umsebenzi. Mdedela besemsebenzini, useqalile uyasebenza, uyoqala kweyakho impilo, uqale kweyakho. Uye enganeni yakho, uqale kuwe. Amanzi anqwabekela le ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Hallelujah. Shoo. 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 Ey, moya ingcwele akwenzele wena, ungasenzeli laba bakuleli thende, awenzele wena. Buhle begama lakho. Umlomo ungathethi imanga, uma vula kuvaliwe. Hallelujah. Namhla waze wavula nakwakho. Name of Jesus. Namhlanje uyakhulisa ngegama likaJesu. Namhlanje wasula inyembezi nakwakho. Kuningi uhlekwa ngabantu bethupha uNkulunkulu wakho, kuningi bekhuluma ngawe. Uzombona namhlanje, ngisho uNkulunkulu wakho uzomazi namhlanje. Sikhonza onamandla, sikhonza obuka izikhathi, sikhonza ofuna bakuhleke kuze baphelele bonke, bazi ukuthi ukhonza bani. Kufanele baze bakubeke, bahlekise ngawe. Isiyaphendula ingonyama. 2015 ifikile. Oh, Jesus. Kusele ku-4, thandaze, kusele 4, kusele ku-4. Ngibadumise bangeyiswa. Abantwana bakhe bayakuba njengaqala. Ibandla lakhe lime phambi kwami, ngijezise bonke abamcindezelayo. Kunabantu ekade bakwenze njani, sebaqalile bangena esijezisweni. Kunabanye bakuhleba ungazi, abakunyathela ungazi. Sifikile isikhathi se-vice versa. Vala iBhayibheli, ngizokulinda ukholwe. Vala iBhayibheli, ngizokulinda ukholwe. Vala iBhayibheli, ngizokulinda ukholo. Vala iBhayibheli, ngizokulinda ukholo. Vala iBhayibheli, ngizokulinda ukholwe. Vala iBhayibheli. Ukuthi isihlobo sakhe sakufaka emgodini, uyozwa ngomsindo.